Obat herbal ada di dapur. Untuk sembuhkan batuk. Obat herbal untuk batuk bisa kamu dapatkan di dapur dan menjadi alternatif yang murah dan mudah, tanpa keluar rumah. Kamu hanya perlu menggunakan bahan-bahan dapur yang biasanya sudah tersedia. Selain itu, pembuatannya juga sangat mudah. Biasanya tinggal ditambahkan air saja. 1. Jahe. Meminum jahe yang telah dilarutkan ke dalam air hangat atau teh dapat membantu meredakan gejala batuk. Hal ini karena jahe mengandung zat antibakteri dan antivirus sehingga dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh dalam melawan infeksi dalam saluran pernapasan. Selain itu, jahe juga merupakan zat analgesik, pereda nyeri, alami yang dapat memberi efek menghangatkan tubuh. Sensasi hangat dari bahan tradisional ini membantu mengencerkan dahak di saluran pernapasan. Batuk berdahak pun akan mereda. Tak hanya itu, jahe sebagai obat batuk alami mampu mengurangi rasa sakit pada tenggorokan akibat batuk kering. Cara membuat obat herbal dari jahe ini juga sangat mudah. Kamu tinggal iris-iris jahe dan rendam dalam air hangat saja. Kamu juga bisa mencampurnya dengan air perasan lemon, teh, ataupun madu. Kemudian, minumlah 2 kali sehari selama mengalami batuk. 2. Kunyit. Obat herbal lainnya untuk meredakan batuk adalah kunyit. Kunyit dipercaya dapat mengurangi gejala batuk menerus, terutama untuk obat batuk kering. Cara membuat obat herbal dari kunyit juga tidak sulit. Kamu tinggal menghancurkan kunyit menjadi bubuk halus dan mencampurkannya ke dalam 1 gelas susu panas. Kunyit dapat meredakan gejala batuk karena memiliki kurkumin yang memiliki sifat anti radang. Senyawa ini memiliki kemampuan untuk melawan partikel asing penyebab infeksi di saluran pernapasan. 3. Madu. Cara membuat obat herbal dari madu juga tidak sulit dan bisa menjadi alternatif meredakan batuk. Kamu bisa minum 1 sendok teh madu secara langsung dalam keadaan perut kosong. Selain itu, bisa juga mencampurnya ke dalam susu atau teh herbal dengan perasan lemon. Kombinasi madu dan lemon bisa lebih baik menyembuhkan batuk karena membantu melancarkan pergerakan udara di saluran pernapasan. Kandungan yang dimiliki madu bisa efektif menyembuhkan penyakit batuk jika dikonsumsi secara rutin. Zat analgesik yang terdapat pada bahan alami ini mampu menghentikan infeksi pada penyakit yang menyebabkan batuk kering maupun batuk berdahak. Lemon. Lemon juga bisa kamu konsumsi untuk meredakan batuk. Sebagai obat batuk, lemon mampu mengurangi radang yang terjadi di bagian tenggorokan, sekaligus memberi asupan vitamin C untuk tubuh. Vitamin C berguna untuk meningkatkan kekuatan sistem daya tahan tubuh dalam membasmi infeksi kuman, termasuk infeksi yang berlangsung di saluran napas yang menjadi penyebab batuk. Cara membuatnya mudah yaitu mencampurkan 1 sendok teh perasan lemon dengan 1 sendok teh madu. Minumlah beberapa kali dalam sehari. Cara lain mengonsumsi lemon sebagai obat batuk adalah dengan mencampurkan lada dan madu ke dalam air perasan lemon. Bawang putih. Sifat antimikroba yang terdapat dalam bawang putih mampu menghentikan infeksi ataupun iritasi yang menimbulkan dahak. Hal itu berkat senyawa alicin yang dapat membasmi bakteri dan virus di dalam tenggorokan. Cara membuat obat herbal dari bawang putih adalah dengan mencampur bawang putih halus, madu, serta teh. Minumlah larutan obat batuk ini paling tidak 2 kali sehari untuk meredakan batuk dan rasa sakit di tenggorokan. Air garam. Salah satu obat herbal yang bisa kamu gunakan untuk meredakan batuk adalah air garam. Berkumur dengan air garam hangat bisa membantu mencegah pertumbuhan bakteri yang menginfeksi tenggorokan. Garam juga bisa membantu mengencerkan dahak yang menggumpal di belakang tenggorokan, sehingga batuk lebih reda.
Cara membuat obat batuk dari larutan garam yaitu: masukkan 1/4 hingga setengah sendok teh garam ke dalam 250 ml air hangat. Lalu aduk hingga larut. Kemudian berkumurlah menggunakan larutan ini setiap 3 jam sekali selama 3-4 kali dalam sehari. Cuka apel. Zat antibakteri dalam cuka apel mampu memecah gumpalan lendir dan mematikan bakteri yang menyerang saluran pernapasan. Oleh karena itu, kamu bisa menggunakannya sebagai obat herbal untuk batuk. Cara membuat obat herbal dari cuka apel adalah dengan mencairkan 1-2 sendok cuka sari apel ke dalam 1 gelas air. Kemudian, berkumurlah dengan larutan ini dan minum secara langsung. Ulangi cara ini secara berturut-turut selama 1-2 kali dalam 1 jam. Sebelum berkumur dengan larutan obat batuk tradisional dari cuka apel selanjutnya, minumlah air putih sebanyak-banyaknya.